Besana harina bagai anu sahaja kadihna ang lukurang suba sur dihna ang sai matong ani besana ang berike banci rina ni ani mozoto si masa susung sela beri Sokhaje takte buksong bahai to maino rakhane hai lam sugun no kotal video faide tinini video bisinte hain hai saiman layana jung tini sokpai jak purbo chebrini bitamhon ঠাকুর পারাও খরকসা অখিল দেব বর্মা মঙ্গই দ্বারা বিনি কিডনিও স্টোনং মনি বাগै বেলাखेनो साखामिया aboni bagai tabuk treatment kaham nangai tongo treatment khainani bini dhani rang kre tripurao bebak jagao no treatment khlaijak mani yagulo phano bini sakhamia aboni bagai tabuk phatar haste waisa treatment kaham ke khlaijak nani musung jagai sakbai thangno lukurok ni thani chuba chusanka bini thani rang khoksa phano kurei nije sak bai thang nijini rang bai treatment khlaijak nani sukhajani tokte buksong norok jodi darano khoksa khongni je manti chuba khangka ke belaino chanai aboni bagai norok video no pulen hoite paithak jarase naitong di darani khukri no khnaina di bini tabuk tamo problem te tamo nangai tong pusagrang nangai tong sukhajani takte buksong chungtini bidamhon ঠাকুর parao khoroksa darani no sopaijak tamni hinmale dara kwbangma bosor romoi bini sakhamiani bagai belakheno bini shorirok problem mungjak hingkai tabuk lukurokni kisa chuachu nangai tongo bini sakhamiang mani karon hingkai bini kidney o stone hingkai prai tabuk bai 5-6 bosor hingkai tongo haipano hamia abono chungtini darai no phai sokpaika hingkai darani bukukti no khnainai di tabuk bini thani rang krei treatment hanani kaham treatment hanani amoni bagai joto lukurono no dara tini bini sakbai thangno social media o phai bo sanani nangkha norok darano je mansak chubanani mojo khangangke chubadi darani bukukti no khnainai di nadi anmo hingkai kidney o mane stone kha pathor ta hingkai dono side kidney o no pathor hingkai bon bagai iko mairok chai miango balkhai thui meya chai meya obo hai ningai mo hai thakata emne dara nini obo busuk bosoromoi bemar emne anmo 7 bosor motong tokha hingkai tripura o bojaga doctor naijak khab ki saikna ang tripura o agartala jibi sakhamnago thang naikha ar private chikitsa bo khlaijakha hingkai khlaiman bisingo borok report makhaina sao je ninmo sing sinarok khaimi operation tangi hindi pathor belai kwbang abon bagai khaimi pathor kai butio ngui nina bo asuk problem ki saikna gari ekdom kidney o emon babe pathor ongkha kidney khakha pungna nai thoka bahai chikon pathor ekdom buru belai kwbang borok sao je operation khaipano ninmo success khlaimi ahini dara nini shorirogo tabuk bomo hai problem rok bisingi tong problem bolte bwsak sao jura bwsak yogo thui bo muktri thaya abo hayeng tumuta tei bumko bohok rok sar sa bohok sao bolte yogo bisma sao hinmayango yoksi ngo abo hai kioro atin jokata an shorirok iko ramai thamai ka nok khna bekereng se kotok thamai chu abo hai obostang thota abono jedino jodi sini ano so banai kri hingkai ang banji kala khaima tongta najana rang kri abo haini bagai ang komodi khe ramai na matong jabota dara hingkai nung tabuk nini sakhani hingkai prai 7 bosor khlaijak tabuk nogo khai bahai ke cholilai tong ha kisa saikna gari iko abo haino ani bwrui ani buma randi hingkai tang phaina bate hain tirik kamla samla khaijao iko reka rok mangkhai reka rok khaijao abo haikai tuisir bujir khai salai matong jakata ang emne kahampur kai tang emne gari salok mani no nge takai tang sorry hamli ang gari bo salok mani on bagai iko kun rokom khai salsa saya haikai matong jabota abono ang tabuk mane phatar haseo thangai najangnani bagai kisa musungo mane phatar go thangai baba haikai chikitsa tebo kaham chikitsa khana bagai lokurong thane ang kisa soba su sanmani busirok nangno nini o sakham najana bagai rang khai mane hospital logo kuno hospital logo doctor bai joga khlai naikha
এমনি আং তো এমনি যোগাযোগ হয়তো খাইমি আতাং হিন্দে হাসাল অনেক গরগ এই আবন বাগৈ 5-6 লাখ টাকা মতো থাংনাঙে হাইমা দङ दा কমপ্লিট गोदोनि गुनैनि बेखौ थांबाय आं गैया मा abano lokurong thani ang sana musung je ano kisa je sakapano subana ni bagai asano lokurong thani ang sanjau ta an bomu okhil de borma ang kajak ani serai khunei dङ जों जतय 5 जना an serai khunei an bihik tai ane ama an parani bumung ge Bidya Mohon Thakur para sinmo purbo sebdi hinjago Tulasikor lama ta sinmo Oke darani ojagawo जों फाइ नमानि बागै नरक दारानि फुक्तिनो खोनाखोना बेलाखे जों जालो फलायजाक दारा साखामिनि बागै दाबो ट्रिटमेन्ट खालायनायखौ रांखरै आबुनि बागै जत रुकुनो जे माया गोनां खागोनां फोरमायनो जेसे खालामनो दारानो जदिनो बिनि नगो फाइ जुबाय माया हंके ojagawo bank details दिदिवानो एबाखाय जदिनो बिनि नगो फाइ जुबानानै मुथुं खांकेबा बिनि एड्रेस जों ojagawo रिनाय दारा तो sak hamiangei bemar kalaijak bisnao kalaijak haino thongaro kalaijak tabuk lukurokno tamo sana musung kisa sai khenari gadi ang tabo lokorong no sana musungo ani basana harina bagai ano sahajo khaidinai ang lokorong no suba sur dihna ang sai ma tongo ani basana ang budike banchirinani ani mojoto masa susung sela buribo mak tam tonga bo borgo atin guri manga ana hamjogbo kichapang khonaya anga singno kosto khai ani sadalno basirina bagang busuk ingko khai ma tongkha bibranto nangai bahamjok mana khunjuk khanaya an bahamjok tu purukete gaham no tui phemeni gan nogo phai iko busa masa bansia busa mabrei thuyei masa banchire prokai nan hamjoni khunjubo kering thangka engka ngabonan tui ani sajalno tui ang mutike kosto khai sarma an sajalabo muting thakangka ani upai tam kana nang lukurong no subawo ang malia tabokai ani kisa suba suru dihin tang lukurong no yombroi mo tang para ani mokai Bidya Mohon Thakur para purbo sebri